Ho xws peb cov coj ua tuaj kev deb tuaj na, nyob no mej yeej yog cov pab thas, tus no yog pab thas tuaj kev deb tuaj. Peb tsav nyuag Hmoob no, lub caij lub nyoog no yog peb txhob tso peb txuj kev uas coj noj coj ua pov tseg. Lub caij lub nyoog no yog peb les na, peb tu lawm, peb tsis ua leej twg ua. Peb puas muaj ib tug sawv cev ntawm peb laug es nyob pem hauv paus rooj plaub hau dlawb paug tham peb yuav? Lub caij lub nyoog no cov laug puab moog tag lawm. Peb nyob rau lub ntiaj teb no ces cov no yog peb kab lig kev cai plaub ntug xaiv lug tso tag nrho rau peb lawm na. Peb yuav tau ua li peb ua, peb yuav tau sib hlub, peb yuav tau sib paab, peb yuav tau sib cawm. Qhov tuaj plaub ntug thov kom peb tso pov tseg.